Fnúla ní aine anam chum agus si Jennifer I Thuairisc má character. Má bróig tá Marcus. Sorry fi sin. Johnjo, má fear goáile in nistíach. Sin designer shoes. Seans nar chula sibse faoin na leithdiríomh. Hús get íon suile a designer shoes? Sos de húniet. Tá mé gaiisteacht ó hasman ar bhí me cuaig agus rí me agla berta agus rúmad agus an sin tá chopla drama bagdan tá móchain hána go leor obair stáitedom gaiisteacht. Ní me sconan garsconan tango hartar zemlíonachan agus tá chopla parts bagdan tam ar ros na rún. Chéad lábhí se go hálann hín cruúilog aontacht tá forann ama ag ros na rún camerará a choilad cha agraí chuir siad a gáidí me. Níl me cafarcaí rinne seán chuirteach me. Bhí chéad láonintach camera am ansaltas. Níl cosachtaí tá go leor difriachtaí. Tá an churmach ag Jennifer ar na capil téanús manam sa bhí capan a bheá tarrant. Tá si lána agad, níl me se. Is cinál snábí freisin agus bíonn si go ní breanú síos ar roiine agus ní mar sin. Móbacht níl sim dá leid aice inta mar chalín is chalín álaní I mthúmsa. Tá mlinn leh chansí mam íhá mar chara. Tá fear céile an aice ach ní ceapan go dúrn siad a ceartcha an éad. Tá níos músí me san agad ná aon eile. Ceapam go leor an ná go Jennifer, Tá go leor cecht le fóla me freisin, Tá si tarns go leor troblad ar a hain agus ní ceapan go bhecinn si chorba a chuí chaan si le daoine, a chuí chaan si le na col séir ar a set agus amach is cholachan eile háartara. Just ní higann si. Jo, tá mar chula darad? Bhfuil ar man se? Mó? Móhaid? Hi. Mógil Martin. Tú das castar at viera? Is mis se fnúil ní ain, mar Jennifer I Thuairisc, bíí breanú agus bannaí salt is rost na rún, gach máirt gach deirdín ar TG Car, bíí breanú.